Fading ke bayap rok, ang tini haine roni bagai ustori ketal tubui paitong pika. Tini ni ustori hingke korok sa parawa tongnai sila. Botawo no tongnai Bwrwibai, Hamjakma ni mungwai Timepass Hamjakma ni. Hingke norok o ustori no yapang ni simi paitak zara khanamai tongdi. Korok sa selabo kami amsayo tongto tuinyo. Zeman mani kisa misa samung rok khaiwi rang puisa azebui tongo. Tei o takuk bobui kahaino. Bobo waisa wisu ho rok ke Facebook rok video rok nayo. Tuna sekan. Tei obo haikeno bo salsa Facebook o video nayo tonga zorabo. Korok sa bwrwi sinimia bono message khaiwa. Hi dol tamo khai tong hanai. Hinkeno selabo o message no nugui reply rokha. Afro bwrwi bono sabo. Ang nung bai ferende ngai mano hanai. Hinkeno selabo no ing hanai sabo. Haike afro ni simi hinkeno selawa sa wisu Facebook rok online rok haika hinke o Bwrwibai message rok khailaiwa. Haifano selabo no puila o ke reply rok thaiya. Fiaba obo haikeno terek bobo o bwrwini yango bukha ngai thangkha. Fiaba afro bobo o Bwrwi Hamjakma Bwrwibai haino dol khaiwi simino tongo. Tei borok khorok nei dol khaiwi no salbrum no message rok khailena senglaikha. Tei waisa wisu ke jono waisa bukhani kogrok bo salaiwa. Haino dol khaiwi haike obo haikeno borok khorok nei dol khaiwi message rok khaiwi tonglaimani. Salsa ke Bwrwi bono bini number sankha. Haike selabo dol hwnai wansogwino bo o Bwrwi no bini number rowi rokha. Haike afro ni simi hinkeno borok khorok nei waisa wisu ke call khaiwi rok kok salaina sengkha. Haike obo haikeno selabo bai tongte bono bukha habui thangkha. Hinkeno bo Bwrwi Hamjago hwnai joto kokno no sabu rokha. Afro Bwrwi bono ing hwnai no gosewo. Haike waisa ke selabo no mukhang naina hwnai video call khaikha. Haike sela o Bwrwi no nugui tei bo bukha habui thango. Bo o Bwrwibai Yakar fano. Bo o Bwrwi no video call simi nugma baino. Bini bukha tei bo juda ngai thangkha. Sana thangkha hinke bo o Bwrwi no jora kisi sani bisingo no asukeno bukha habui thangkha obo hai. Fiaba yango Bwrwi hinke bo bai haino si Timepass. Fiaba obono ke sela kuno mungsa sawi mania. O Bwrwi bono kubui bukha baino Hamjago na hwnai wansogo. Tei bo o Bwrwi no asukeno Hamjakma bagui. Jora wake bono mobile recharge rok khaiwi rohoro. Tei ri ketal paina bagui rok bo bono online simi rok rang dawi ma rohobo. Fiaba yango ke bo o Bwrwi no kaham kesi sinimia kho. Bo bai haino waisa si kisa ke video call ma khaikho. Tei o Bwrwi bono asukeno dalarmang no sawi tongo. Bono asuk call lokta khaiti. Bini babu sawi mankha hinke hinjakano hwnai rok. Fiaba yango ke bo haino tei alka sela rok baisa tongwi tongo. Haifano o sela hinke oborok no kuno mungsa siya. Tamoni hinke bole parawo tongwi tongjanaiba. Tei bo bai waisa wisu rok se call lokhai kogrok ma sabo. Bo jesuk bono bar call lokhai phano receive khaijakya. Haino jefro o Bwrwi bono rang rok sahona foro simi se call khayo. Haifano sela o Bwrwi no kubui bukha bai Hamjakma bagui. Bo bini bagai kuno mungsa bukha hamya wansokma kwrwi. Fiaba o Bwrwi hinke bono samung nang foro simi no use khaina bagui Timepass khai tongo. Salsa ke osa pujani ri ketal paina bagui. Jela haino bini dol rok bai loge bo tlangjago. Afro bro kaisa shopping mall ri paina hwnai hablai furo. Bo khorok sa Bwrwi no nugo. Bini Bwrwibai solaite tei khaiwi. Tei o Bwrwi bo kebo ya. Bini Hamjakma Bwrwi no. Fiaba bo o Bwrwi no nugui confuse ungjago. Bini Bwrwi dena sabo hwnai. Tamoni hinke bo Bini Hamjakma Bwrwi no rielo nukyakho. Haino bo waisa si video call khaifro Bini Bwrwi no nukho. Oboni bagui bo Bini Bwrwi dena sabo. Songwi manliya ngai tongkha. Hinkeno bo Bini dol rok ni thaniwo. Tei kaisa mobile nabui. Bo Bini dol ni mobile bai video record khaikha. Haike bo Bini mobile bai hinke Bini Hamjakma Bwrwi no call khaiwi naiwo. Hinkeno bo sawi mankha. O Bwrwi bono Timepass se khaiwi tongo hwnai. Tei afro bo asukeno jolijakma bai. O Bwrwi no hinai roina bagui. Bo o Bwrwibai malaina thangkha. Haifano afro bo Bini dol rok bai mana khaijakma bagui. O Bwrwibai malaiwi manliya. Bo o Bwrwi no asukeno bukhariwi Hamjakma ni. Bono tei alka sela bai nugui bukha baiwi thangjakha. Haike obo haikeno bo bukha baiwi. Nogo sokpaika hinkeno bo Bini Hamjakma Bwrwibai kok banglai phaikha. Fiaba afro Bini Hamjakma Bwrwi logi no bono bebak jagao no number block dawi robaikha. Tei o sela Bini joto dol tongnai rok no bo o Bwrwi ni photo no phunogui sungui naibaigo. Bono kebo da sinimnai tong hwnai. Afro keno bo Bini Hamjakma Bwrwi no sawi mankha. Bo tao no se nok bara tongo hwnai. Tei
tei o bwrwi tawano nokbara tongto tei joto swlabaino thuo sawo obohai haike o swlabini hamjakma bwrwini joto kok sawi manmani pore bono katewi thangpaikha phiaba bo o bwrwini bagwi kwbangmano rang khoros rokma khaijak tei chwng paithago o kokno sawi mano जों जेसा borok sinimya nugyano waisa nugma bai poito khaijaknai ingya jesuk sinimjak nugjak borok bai phano se gandao ma tonglai simi se bini bisingni kokno sawi mano hinke hambai asuk jrano video no paithak jora naima bagui tei video no sajagui tongka hinke please subscribe khainani ta poklaidi tei bonorokni suba sumanui bwskang next time video kotal tubui phai manna tei